guys, ini aku lagi di dalam kamar, makanya gelap banget. Kalian lihat aku nggak sih? Nah, kenapa di kamar aku tuh gelap? Karena emang kalau kita terang banget tuh kita tuh nggak bisa tidur ya. Jadi tuh gitu aku, kamarnya tuh harus agak gelap juga. Nah, ini aku mau tidur karena besok sahur. Kalian puasa nggak besok? Nah, kalian sahur besok enggak? Nah, kalian tadi buka puasa pakai apa? Jangan lupa komen ya.